Ro mane appíngé ka:l, appíngé kinarong. Nolu agollo notunpé lubipéna okkosin kama, anda kono agom kinang tatpéna chesta. Ata bro, Majuli to kinang keibar ka:on? অলপ কেনেকুৱা লাগিছে? মানে যিহেতু নেকি প্ৰথম বিহু আহি অলপ মানে কাষ্টমাৰ যথেষ্ট হৈছে, কেনেকুৱা লাগিছে? ভাল লাগিছে। Guys, odokké sé first show gílendung kubong, odokké sé ngolu second show dém ka:nam légang toyarlung. Supak ngolu sin mane giyanam légang line lapai, odokké jihetu neki mane taniyé kíngge heavy duném idak. Odokké ngolu sin supak line lalang dupai ném pidung. Tani kídé supak yallenam nukumong first show odok binam dé. Odokké kínggépé tani mane ka:dung baru. Film dé ka:porupé, ngo sin kangkímara, eitu karone excited ladung. Odokké guys, arabo giyang gela arabo poribek dém sin nolu kolopé léngkan pénam chesta. Guys, second show ro Misek dém ka:nam légang tani kídé tok, tani kídé tok bin dém ka:té, guys, kabidak di. ngok Majuli so Jengraimukh réngam. Kangkanpé gílen gel kapito. Ngolu prothom show ko eta show kipé émna médai, émpila tani bajala ngolu duta show ika. Duta show sin tani bajaga ngolu chair ako last bigako. To sémpé appíng jegala ayano. To ako ludung Misek Film na appíng okolai solai rakom gílenna kate. Bík channel sém appíng comments ki bilang, ngoluk film dé baja jak tukura biyé son sagi. Odok kapidakan bík comment sém, channel sém subscribe bilang, share bilang, odok appíng Mising ajon hisap appíng support kamun subanam. To thank you. No sékon ngoluk agerém rotum pané. Myself, Markali Dragon. Bye bye, sabka bye, ngo mayal gokdak. Mistake bye. Hai. Ngo Ayang Pegu. Happy first day. Émpigel posol dulang, sé college sok, Buimuri língko konéng kídídokké. Bikheskhoi Ruby korokké. I love you. What? Are you mad? First of all, she is my crush. Secondly, जो मेरा नहीं, किसी का नहीं होगा। Takam jengko. Sékoi dakum. Nomsin. Ngo madam ngo yama koputta. No torgo supa namba. Nolu gerasa mitram molama agom detdung. Kapila! Kapila amyo! Ngokkom ludo je adam tatto. বাবুৱে চব গম পাই গ'ল। হা? কেনেকে? Apodé potkabo. Hei, nang atolopé tu gísaru popai. Bí ngom édém pargel সুধিছে আত্মাৰে মুক্তন। Légamang ngom, sé bírosok légang to tura rupai. Bím mosunam légang. No Ayang Misek ko sékpai.